Club Junta, building better Africa. Mdziko la Malawi ndale ndi kuimba zimayendera limodzi. Simungapite pamalo pomwe pakuchitika za ndale popanda oyimba. Nthawi zambiri amayimba ndi amayi, koma makono taonanso andale akugwiritsa ntchito oyimba azimwenyemwenye kuti azitha kukopa anthu. Ndine Franklin Mtambalika, ndipo lero mu Zodiac Exclusive tikucheza ndi Danlu. Tikulandira program athu lero. Yes, madam. Sure. Ndibwa. Ndili bwino kaino. Ndili bwino. Ndithu. Dani, chifukwa chani oyimba amakonda kukhala ndi mayina ambiri? Alisali ndi dzina lake, of course, komano sinanga ntchito ija umapanga zinthu ziwiri zitatu ndino mayina amayeneka kuti akhale ambiri. Ine Daniel Lufani, ena ndipatsa Danlu, ena makupasa dzina malinga ndi nyimbo zimene waimba. Ndithu. So iwo masangalala akanthu akamutchula kuti Danlu lodiera limene kwathu amayi amati Daniel, ndi ambiri alese amachula, wina umuva kuchula part of life, wina kuchula ndale. So timangosangana ndi dzina lililonse limene angatichule chifukwa ndife amene tinadziyambisa zinthuzo. Koma dzina lenileni Daniel Lufani. Ndithu. Now, your career spins back to the year 2000, pamene unadutsa nyimbo imene ndithu inatchuka kwambiri. Yes, Shupi. Yes. Mayikumbukira muna bwino. Kwa basi. Chabwino. Kuchokera nthawi imeneyi mwina kufikira pano. Ungafotokoze kuti nkhani za mayimbidwe zikuyenda bwanji? Nkhani za mayimbidwe zikuyenda bwino. Achinyamata kuchita bwino. Izizi ndi zimene tinkafaitira at that time because ndife amene tinabweresa urban music. So tikamakaona anyamata akupanga travel, komanso akupanga makolabo ndi anthu ena, ndi zinthu zokuti tinaziyambitsa mumtima ndithu timamva bwino music pano ikupita patsogolo. Mwachitenga ngati mmodzi mwa amene anatsogolera. Yes, ndife amene tinatsogolera kuti njira iwale chonchi. Ndithu. So I'm so proud of them. Akuchita bwino and Malawi kuchita bwino pa music. Now, your career spins back to the year 2000, pamene unadutsa ndithu nyimbo imene inatchuka kwambiri ya Shupi. Makapa kuti ngati oyimba ukuona kuti mwina kufika pano nkhani ya mayimbidwe kuyenda bwanji? Nkhani ya mayimbidwe kuyenda bwino. So far anyamata akuchita bwino. Tumaona ambiri akupanga travel, akupanga makolabo. Ndi zinthu zokuti ndi zimene tinaziyambitsa ifeyo nthawi imeneyo. So ndikamaona zinthu zichonchi ndimanyadira ndithu ngati mwantima mbona kuti ntchito imene tinayamba tsopano zipatso zake ndithu zikuoneka. Now, nkhani ya oyimba amene tikuona kuti akumapezeka misonkhano ya ndale, kumagwiritsidwa ntchito kapena iwo akumakhala kuti akumafuna kuti azitha kuchita nawo ndale kudzera mayimbidwe. Ukuona kuti zikuthandizira bwanji kupititsa patsogolo democracy? Oyimba ali ndi following, pala anthu ambiri amene amatsatira. So pano uthenga uja umakhala wophweka kuti ukafikireso anthu amene ali kutali. Chifukwa it's not easy kuti atsogoleri amenewa akafikire wina aliyense. Koma nyimbo zija umapeza kuti wayimba lero koma pano ili kunzuzu. So ndikuona kuti ndi njira imodzi yachangu imene uthenga ungafikire anthu. Ndi oyimba ni ntchito yabwino yothandizira ndithu. So oyimba ndi mbali imodzinso yodatha kupititsa patsogolo ulamuliro wa democracy. Exactly. Kudzera mayimbidwe. Exactly. Iwe wathandizira zimenezi? Ineyo ndithu ndi ndathandizira kwambiri. And anthu sakudziwa and anthu ndi umboni chifukwa ndachitapo ndithu nkhani imeneyi. Na kuimba miyambo ya ndale kwenikweni ndimafotokoza kuti kumakhala kuti andalewo afuna kuti akwaniritse zolinga zawo kapena kuti inunso ngati oyimba muona kuti atiliso mkuthekera kuti titakuthandizira motero? Sindikudziwa enawo komano ineyo nene nimayamba kuimba komanso ndikamayimba ndimakhala ndikuona kuti kodi chikuchitika ndi chani, kuti kodi zimene ndiyimbezi zimthandiza ndani. Ndikumbukira nthawi inake ndili mminibus kumbuyo kwa mayi ake ndithu ndikutsika anandiyitana kuyamba kulira. Mayi mukulira chani? Ndananduza zokuti nyimbo ya part of life
inandipulumutsa ine. So since that time unaona kuti ndi bwino kutenga gawo mbali ngati zimenezi, komanso zimathandizira ngati chinthu kuti chiyende bwino, chifukwa oyimba ndi amene timanyamula uthenga waukulu. Tsopano kwa ine kuimba zinthu ngati za ndale, kukhala involved ndi zinthu za ndale, ndimaona kuti nchabwino chifukwa ndimapereka uthenga weniweni umene uli background nthawi imeneyo. Pano mwabwera. Yes. Mukuona kuti background iso zinthu zili bwino. Yes. Apa background pali bwino kwambiri. Ndithokoze chifukwa cha zinthu zimene zikuchitika. Munthu ndi oyimba ndimayenda ndithu kwambiri, ndimazungulira dzikoli. Ndimakhala ndi mashow ku Nsanje, ndimakhala ndi mashow ku Mpoto. Ndino in the last year kumabwera nchaka ichi ndatha kuona zokuti dziko likusintha mwachinsinsi. Komano naona kuti zinthu zitu anthu ambiri sakuzidziwa. Ndi mmene luso ndili naloli, I think nditanenerera kwa anthu kuti adziwenso kuti kunjaku kuchitika chakuti. Ndeno so far so good, dziko likuyenda bwino. Is it conviction kuti zimene maimbazo zimene ndimakhulupirira kapena mmangokhala influenced ndi andale kuti mwina afuna kuti akulipireni mukwanise zimene wakufuna? Palibe anandilipirapo. Ine ndi munthu sanga ndigule. Osati kugula, koma kuti mwapanga offer service ndi akulipirani kuti amatigwirira ntchito yathu mukagwire motere. Munthu ngati ineyo kuti ndifuna kujoina chinthu imakhala ndi decision yanga. Zili kwa anthu kunazo kuti munthu wagwira ntchito timutani, komano sindikhala ndi maganizo acho kuti ndidzuke kunyumba ndi basi ndipange ichi so that kuti uya ndipatse chakuti. Ine ndikangopangidwa convince komanso ndikangoona kuti ichi chithandiza Malawi, ndimathamanga kupanga chimene chocho. Zili kwa iwo anthu nkuona kuti munthu uyu wapanga ichi, ife timpange bwanji. Ndithuti sabata zingapo zapitazo unalemba pa tsamba lako la Facebook kuti wasiya kuimba. Chabwino sikumeli janadzuka mwina mwake koma mama wake namba sikuimba. Chinachitika ndi chani kwenye? Basi nangoganiza ndisiye kuimba kena koma mama waso ndiyambe kuimba. Nizotheka zimenezo. Kapena unkangofuna kuyesa anthu kuti ndithuti zimenezo zopa munthu zimachitika. Umapanga ulendo ndipita Lilongwe kenaka sindipita tsiku lina. Sure. Ndikudziwa kuti umatsata ndale. Yes. Umatsatira chipani chiti? Ineyo ndimatsatira chipani chimene chikuchita bwino. Chipani chimene chikuchita bwino ndi chimene ndimatsatira chifukwa Amalawi akupita kutsogolo. Tikamabadwa paja umakhala kuti munthu ukukula ndithu subwereranso mbuyo. So ndimatsatira zimene zikuyenda mu nthawi imeneyo. Koma ngati mu nthawi imeneyo sizili bwino ndimatsutsanso. Koma ngati mu nthawi imeneyo zili bwino ndimayamika ndithuti. So panopa ndikuona kuti dziko lili mu right direction ndithuti. Panopo dziko lili mu right direction. Yes. Koma kumene tikuchokerako tiyeni tikambeza chipani lokungokutsutsa imangofuna tatichulira chipani chimodzi. Monga ndanena kale kunena kuti ineyo ndimasapota ndi mmene zinthu zikuyendera. Ngati wina nandiona ndikusapota zina nthawi inake ndiye kuti nthawi imeneyo chinthu icho chinkachita bwino. Koma ngati chinthu chayima iwenso sungayime, ukuyenera kutsatira chimene chikuyenda. Ndino pakali pano ine ndili mmene zinthu zikuyendera ndithuti ndikutsatira mtsogoleri ameneyi wamasomphenya amene wayika ndithuti zitukuko zimene anthu ena sakudziwa. Ndaganiza zokuti ndidzike mu nyimbo kuti anthu atseguke maso kuti kodi kunjaku kuli zotere ndithuti. Tinakuona ku msonkhano umene anachititsa chipani cha MCP ku Ikwendeni. Yes. Kenakanso ku Karonga. Unapereka uthenga otani kumene kuja? Kumene kuja ndimauza achinyamata kuti dzukani nthawi yakwana. Wina aliyense asakupusiseni, asakunamizeni. Chifukwa achinyamata ambiri masiku ano tikumatumidwa. Mikwiyo yawo ya akuluakulu akumathira mwa anyamata nkumasokoneza. So pano nyamata wina ngati amene ukuganiza bwino umakhala pansi nkuona direction. It's better udzuke nkuwauza anzako chifukwa palibe wina amene azatichokere kunjako nkutuza kuti zinthu zikuyenda chonchi. Zinthu zimaoneka ndi maso
Malawi yonse ndikuyenda aliyense akudziwa. Onani misewu imene kupangidwa zituko zambiri, masukulu akumangidwa, ma university uko, ma library akumangidwa. So kumene kuja utenga wanga unalo kuti akuluakulu ndaimba nyimbo ya mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Nyimbo imeneyi sikuti yangoimbidwa yayi. Chilichonse chimene chili mu nyimbomo ine ndinapita pamalopo nkukachitani nkukachiona, ndipo video yake chilichonse chimene chachulidwa chili mmene musoni mauza anyamata kunena kuti musanamizidwe, musangokopeka ndi Facebook kuti wina wake walemba kuti tiyeni timunyoze wakuti basi tiyeni timutsikeno wakuti pitani pa ground nokha aliyense wachinyamata kumene aliko just check kuti what is happening on the ground. So kumene kuja kunali kukauza anyamata kunena kuti tiyeni tidzuke, tisegule maso, tisamangomva zimene zikunenedwa kunja. Komano ndikuona ngati kuti chipani ichichi komanso ndi atsogoleri athuwa zitichitira bwino kutsogoloko. Pali zooneka zimene yes, chifukwa ineyo ndimayankhula anthu ena mwina amazitenga mwachibwana, komano nthawi ina akini mazatha kulandira mafoni kuti ase zimene unkanena zicha, unkanena zinthu zopindula, tikanakumvera. So ine ndili ngati ndikhozonera kuti diso lachitatu pena pake limene munthu sangalione, limene mapanga connect ni Mulungu wanga. So this time around ndaona diso lachitatu licha ndikuwauza so anthu omwe aja kunena kuti apa tiyendeni chonchi akungoyenera ndithu asiye china chilichonse amene amatipanga follow atsatire zimene tikunena pano, chifukwa ukuku ndikumene ndikuona kuti dziko la Malawi lingapite patali. Koma sikale limene umatamanda za ulamuliro wa DPP ndipaka nthawi kuti mpaka nthawi imene ndipaka nthawi zaka zatha padusa zaka zingati tikozana kuti 4.5 5 zikupita mene unkatamanda ulamuliro wa DPP. Yes. So sikuti kunali kutamanda tumekucha sinimatamanda ine ndinakhala pansi nkuona background kunena kuti kodi chipani chimene chingatithandize chingasogolera Malawi ndichite mu nthawi imene yoyo ndizitukuko zimene amapanga mu nthawi imene yoyo. Naona kuti isibeta ndizionetse ine sindiyimba zinthu zokuti nazangochoka mutu, ndimayimba zili background. Muone nyimbo zanga zonse zichi palibe imene yanganena kuti iwe kuti namiza iwe ayo alandira china chake. Ine zinthu zijeni makhala kuti ndaziona. So nthawi imene ninkapanga zimene zije nthawi so kuti naona kuti zinthu zikutani zikuyenda bwino. So mu nthawi ngati inoyi ni nthawi so ngati imene ndimazionera zinthu zija kuganiza kwake kunali kumene kuja ndikuona kuti nimene chitukuko chikuphedwera apapa kungopitiriza pang'onoko. I think Malawi akhoza kusanduka, akhoza kukhala china chake. Mpaka mnaimba nyimbo nthawi imeneyi lozani zanu. Yes, ndituti timalozera nthawi imeneyi zitukuko za nthawi imeneyi amene anachita nthawi imeneyi. So in this song also ndikulozaso zitukuko zimene zachitika mwina anthu ena sakuzidziwa, chifukwa apa jatu masamba anchezo amangoyankhula zawo akafuna oyankhula. Akunama ameneyo chakuti winaso basi, komano zimene zili background ndi zimene ndikuyankhula pakali pano. Chasintha njani kwenikweni ukusiyanitsa bwanji? Pali zambiri, ndikusiyanitsa zambiri. Anthu awawa they are very accommodative in terms of wina aliyense kugwira naye ntchito, komanso si anthu ama kuyankhula, cause nthawi ija pakalekale liji amati chitukuko sinyayambe kalekale ayikapo mwala kujambula chitukuko palibiretu mwinaso chitukuko icho sazachitika. Koma ine nadabwa kuti ndikuyenda chonchi ndikuonapo chitukuko, ndikuyenda chonchi ndi zimene ndimamva zija zimene amatiuza zija si izizitu. So nayamba nokhala nokumaganiza pang'ono ngati ndakhalapo ndikuyimba nyimbo, ngati nayimba ku nyimbo ngati Tulani Pansi, nyimbo imene ija nazayimba based ndi zimene zinkayankhulidwa pa nthawi ya campaign. Komano nalino ndisanayambe kuyenda because nthawi imene ija ndinalisonane ndikuchita zina. Komano nazoona unayimbira ngani nyimbo imene Tulani Pansi ndinayimba kunena kuti zimene zikuchitika pakali pano ndi zimene ananena nthawi imeneyo sizikugwirizana. Monga maona kale ndakuzana kuti ine sindiyimba chimene ndauzidwa, koma ndimayimba chimene chili background. Ntaona nthawi imene ndi nthawi imene ananena anaona kuti sizikugwirizana, but chimene ndalakwitsa chimodzi sinazungulire, ndinangotsatira ma audios komanso ngotsatira kuti chikunenedwa ndi chani pa Facebook. Komano nawo ntamba kuyenda ndimene nati Mulungu andikhululukire paja pakamwa mpoja za nchere. Ndikungoyenera kuti mistake imene nachita ndikonze, chifukwa
zaka zinali zisanathe ndipo zaka sizinathe koma so far zachitika ndi zinthu zambiri ndiye naona kuti ayi ndikuyeneranso ndaonekire anthu ena chifukwa ife amatipanga follow ndi anthu ambiri because opanga brainwash anthu pamene zinthu zina zikuyenda bwino so naganizako kuti no tipange correct that mistake tauze anthu kuti apapaso tudi ndondeso kutolidwa akungoyenera kupitiriza chifukwa kuti kupitiriza 5 years from now ndekuti dziko lino at least lisintha kwinako atamadzabwera wina at least tioneka kuti Amalawi ndithu tasunthako kumuzi zinthu zili bwino. Mafuna ndichitira kuti why do you think people should vote again for MCP come 2025? Chifukwa cha chitukuko chimene ndikunenachi komanso ndi anthu antendere ineyo I feel home kwina kuti zimene zimachitika even kuti ukumane ndi akuluakulu ukuyenera kugwada uyambira mpaka upita komano kungobwera kukalekale wahaga achikulire. What I'm trying to say is tukuyenera kumayamika wina wake akamachita chinthu chabwino komanso khalidwe ndira bwino ndikuona kuti mtsogoleri wa dziko lino ndi khalidwe labwino. Amanyozedwa nthawi zambiri ngati ine amene bwezi ndiri kundende mwina chifukwa cha nyimbo imene ayimba ichi koma suzamvako wina aliyesa kutani komano mbuyomo panalibe chimene ungachite ngati chimenecho kungopanga chakuti kalekale uyo munthu watani wayankhulidwe olo wachitidwa chipongwe you understand komanso malankhulidwe mukamakhala anthu pamodzi ana umaine umaphunzitsa zabwino koma ana pakali pano akumaphunzitsa kuti azitukwana ma Facebook kumagulira even ma data amene tini news and wakuti pamene kwinako ndiyo kuti they are just focus on work on the ground ndipo sakunena luba kuti tapanga ichi anthu angodabwa zinthu zikutani zikuchitika ndithuti. Now chiwerengero chikuonetsa kuti anyamata dziko lino ndi amene ali ochuluka kwa basi ndipo chisankho cha chaka chamawa ndiye kuti sonda amene atenge gawo lalikulu. Ugwisa ntchito bwanji mwina kutchuka kwako pofuna kulimbikitsa kuti akaponye voti mchaka chimenechi? Anyamata sanamizidwe ine mose naambira kuimba zimene sinayankhuleko pa wireless or pa TV. Anyamata sanamizidwe akati tsogolo ma yes liliko komano tsogolo ndiliti tsogolo ndi panopa. So kwa ine ndikungopempha chinyamata kunena kuti ndramazo zimene akunena zokuti tiyentirandire titani tidzatukanawa tidzinenawa zimenezo zitichedwetsa komano tione kuti kodi pa ground pali chani. From today ndikumpempha wa chinyamata aliyense dera la kwawo apite akayang'ane chifukwa to sana siye dera apite akayang'ane kuti kwachitika chani ndi apite akayang'ane kuti kunachitika chani ndi aone kunena kuti kodi tikupita kuti. What I'm trying to say right now is achinyamata dzukani tiyeni tisegule maso tisamango yuzidwa anthu chifukwa timayuzidwa athu ndikupasa sobo pezeka zokuti akukapasa bisiketi chinthu chijaiwaja akukachidyerera bwinobwino. So achinyamata no tikungoyenera nafenso tivote nawo tione kuti kodi zinthu zathu ziyenda bwanji komano palibenso wina aliyense amene angabwere kutsogolo kuno kukuzani kunayo kuti angachite bwino komanso akhoza kuthandizani kuposa president achibwera. I don't know kuti munthu amene aliko. Pali malipoti kuti mwina chisankho chikubwerachi amene akaponya voti mwina akakhala anthu ochepa koma tikuwunikiranso kuti chiwerengero cha anyamata mdziko lino chimene chili chochuluka kwambiri ndipo iwe uli mgulu limene lolo. Mwina uthenga wako kwa anyamata akuluakulu zomangoyankhula ma Facebook achinyamata zomangopanga ma comment chinthu chimene ife sitinachite sibwino chimene chikufunika nkukavota kuvota kuja nkofunikira chifukwa ukhoza kumakhala ukumufuna munthu koma iwe sikupita ukavota mawa akukawina ni munthu wina. So what I'm trying to say is achinyamata it's high time imene ife tikunyamuke tikavote ndiponso tisakangovota chifukwa kuti wina akawatiuza tiyang'ane kuti pa ground pakuchitika chani chifukwa lero ndi limene timadya osati mawa silidziwika kuti kubwera chani koma tione kuti lero lichikuchitika ndi chani pa ground. So I will encourage achinyamata tiyeni tonse tinyamuke mwamphamvu tikavote mwanzeru monga ngati ine nzanu amene makhala kutsogolo nthawi zambiri ndikulondola njira panopa kunena kuti Malawi ayende bwino zaka zina zikubwera 5 years. I think
titatsatira maganizo anga okuti tithandize mtsogoleri wathu wa dziko lino amene akulamulira pano Dr. Lazarus Chakwera. I think zikhoza kutiyendera bwino chifukwa zambiri zikuchitika. So nthawi ilipo yoti kaganizidwe kamene kakatha kusinthidwa mwa achinyamatawo? Nthawi ndero ilipo, komanso achinyamatawo ndikuyamba pano kuwauza kunena kuti choice yanu ikhale yosamala, isakhale choice yongopangiridwa chifukwa chokuti munthu wina akuwuzani. Koma amene ndikuwuzirani pano kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera ndiyekhayo amene akuoneka kuti ni mtsogoleri amene angasinthe dziko lino muzaka zikubwerazi. Ndikuwalimbikitsa achinyamata kuti tiyeni tilembetse komanso tiyeni tikavote chifukwa ine wachiyawo angalusa ndili momwemo ndithuti. Mwina kupatula kuyimba anthu kumati influence yake chabwino tikudziwa kuti ali ndi following tanlo. Koma ena kumaganiziranso kuti kapena mwina nkuganiza soka iminaso ngati phungu ku nyumba ya malamulo. Ulendo ukamayambika umayamba pang'ono sumangofikira kutsogolo. Komano china chilichonse paja ndi Facebook page yanga timapanga update anthu kuti ndikuchita chakuti. So china chilichonse chimene chingabwere kutsogoloko tiyeni tikakumane pa Facebook paja muona kuti kodi ulendo wangawo uyenda bwanji. Koma pakali pano ndaganiza zokuti tathandiza anzathu achipani cha MCP, tathandiza atsogoleri athu Dr. Lazarus Chakwera kuti apitirize ntchito yabwino imene akuchita komanso dzikoli kuti lipitire kuyenda bwino. Koma maganizo chabe palibe pakali pano? Maganizo ndende ambiri akuyambira kumusi mpaka kumwamba. So anytime pa Facebook paja akhoza kuona kuti mukathera kuti kuti ndikathera kuti ndipanga chani. Koma apo mangoyamba apa ndithu ndinayamba of course pakale komano ulendo kupitirira ndithu. Ndeni mafuna kuti pachuma chokera kuti ine ndi wakumangochi bambo kwambaluku. Bambo ndakumangochi yes kwambaluku mai nda kubalaka kwa chenda usiku kumene mano ifeyo pa chikhalidwe chathu nimati nimachokera kwa bambo ndi kwathu kumangochi. Chitukuko kumeneko chikuyenda chifukwa mafusa ndipo ndi kwathuku anthu amachita kundiimbira mafoni kunditopesa kodi iwe ukupanga chani tabwera uzaone zimene zikuchitika kuno sinanga kumudziku timangoponda apo apa ndi apa pena tipita usiku kukasiya kanjere pena tithamanga komano so far anthu akwathu ndonyadira pana iso chinsonkhano pompano ineso nazachita udzidzimuka kuti chuchitika ndi chani kuna dzadziratu kumene kuja kusonyeza zokuti anthuwo akugwirizana nazo. Ine ndi muyawo timapanga follow zimene zimatichitikira kwathu kuja ngati mtsogoleri wakale wa dziko lino Abakiri Muluzi amene anali wathu ndithu ndi muyawo. Munthu amene uchakhala zaka zambiri ngati osati kupangidwa nkhaza kuma kukwekwesedwa momwe tapume ndipo mpano pamene ndaona kunena kuti munthu uja alizi sakupitanso kwina kulikonse sichikuyankhulidwanso china chilichonse. So amene uja inali kholo life, amene uja ndi gogo wife ngati achiyawo akamapangidwa zinthu ngati zimene zijazo ife mitima yathu simakhala bwino. Koma panopa tikuona zokuti munthu uja nawo akhoza kupuma bwinobwino mpaka na kudzalandira ulendo wake. So kwa ifeyo anthu akumangochi zimene bomali likuchita ndikuona kuti akutisamala ndithu zinthu zikuyenda bwino. So anzanga nonse amene mandipanga follow mwina mkhoza kudabwa kunaya kuti kodi mnyamatayi wasintha chifukwa chani. Ine sinasinthe, ineyo ndimayenda ndi dziko komanso ndikaona kuti zinthu izi zili bwino ndimasapota, zinthu izi sizili bwino ndimadzudzula. So akundidziwa bwino anthu akwathu komanso ndikuwamema kunena kuti this is the right time imene dera lathu lingachitike bwino. Komanso anthu awa ndi amodzi amenenso atisamalira kwambiri kuposanso mwina maboma onse mbuyo. So ndikuona kuti apitirize I think dera la kwathu likhoza kukhala kupambana kwambiri. Kupatula iweyo taonanso kuti pala atsogoleri enanso ochokera ku zipani zina DPP akulowanso mchipani cha MCP. Zitanthauzanji zimenezi? Kuti amwene khalidwe ndi chuma ife mmene munga mukudziwira kumene kuja tatipulatu matipula takuba osati masewera and dziko lonse la Malawi likudziwa and everyone was shocked kuti kodi awasintha thabwa ayonse sinasinthe thabwa. Munthu umachiganiza chinthu kuchokera uli kutali umayenda nacho mutu zambiri za ine zimathera mumtima
sindikonda zolankhula chinthu chiche chikachitika ndi pamene anthu amadzidzimuka uyu wapanga bwanji. Anthu amene akuchoka kumene kucha akuchoka adi ni mtima wawo onse. Even mimi ndachokako ni mtima wanga onse. Ifa kumene kuchako kuli mavuto ambiri amene akuchitika. Kozi munthu ukakhala kholo ana umayenera kuti uziyapanga cheki ana ali bwanji mwadya chani komanso wina akalakwitsa umayenera kunkhulukira sunga kuti ayiwe tapita uko amene wandipanga chakuti we don't do like that. Chimene chimafunika ndikukhala pamodzi ndi ana uwasamalire uwapange cheki kuti kuti uyu wadzuka kapena uyu sanadzuke. Zimene sizimachitika pena umati ine kasowa kupita ukagogoda pa gate paja kuyimba foni osayankhidwa ukagogoda pa gate paja akuti sunapereka appointment. Okay, ukhala pa gate paja 10 mpaka na usiku. Okay, appointment 4 days kuyamba kuigubira appointment kuna kuti I think kunoko palibe chimene chiliko chifukwa nzako akuti konse iwe sumayenera kukonza. Mudziwa zinthu zimene zimayika mutu panjanje. Pala anthu ambiri amene ina madana nawo ifo chokuti kupanga zinthu zina. So anthu amene akungoyeneranso iwe kukutani kukusamala. Kulibe kusamala na umene kucha. Komanso kulibe tsogolo. Kuli kukangana kokha ali matokotoko okha china chilichonse chosayenda bwino ndiye bwana kuti ungokhalira zinthu zokuti zilibe tsogolo. Komanso kuli njala yambiri. Ndiyo kuti kungoyipatsa mpata ndikuti ikhoza kusakasa zinthu ili ngati khosa amene wakhala nthawi yambiri sana ali ndikuti mubwera ndi mkwiyo kuchokera kumene sinabwera ndi mkwiyo komano mwina anthu ena akhoza anthu ambiri akuimba mafoni afuna kumva kuti what's going on and munthu monga nane akale sindimayankhula komano chimene agadziwe ncho kuti akungoyenera kukonza mavuto chifukwa kuli mavuto ambiri. So sungakhale banja lokuti kuli wo each and every day. No, you need to go somewhere kumene ungapeze peace ndikupitirira. Pajama panga divorce tu. Wakapanga divorce amasaina mapepala umapitirira ndi moyo wako. Sikuti Mulungu amakulanga. Mulungu amakulanga chifukwa cha tchimo lako. Wasati kuti wasiyana ndi munthu. Ngati oyimba timadziwa kuti otsatira amafuna kuti azimveranso ndi uthenga umene oyimba uja akupereka. Ndi kuphatikiza ndi ndale sizikhudza anthu okutsatira ngati Danlaw. Inetu anthu amandidziwa bwino and the people that are still following me. Kutenga ngoimba za chikondi sicha I love you, yes zimayenda. I've been doing that bwana from Shupi to Part of Life uwo Mphete ndakandi kuimba 2004 mpaka tsiku la lero. And ufiti kukula tikuyenera kumaona kuti dziko lathu likutani. Singamangoimba nyimbo za chikondi mpaka pano. Kumapita ndithudi kumakavina kumano ndikungoyenera be at least ndi aonekere koso anthu chifukwa monga menda kuzani chitsanzo chiche choyambirira kuti anthu ena amatha kumandipeza na kuti amwe nyimbo yanu inandipulumutsa pakuti. So it's high time imene tikuyeneranso kupanga zinthu zina kugwiritsa ntchito music. Kwa oyimba anzanga mwina amaopa kunena chilungamo. Pano pani nthawi yokuti chimene chili kukhosi chidzituluka. Chifukwa ambiri tu akumafa ndi ma depressions. Ambiri umangova kuti uyu wagwa chifukwa yoti ndi zinthu zambiri kukhosi zimene sangamasule. So oyimba anzanga ndi nthawi yakwana yokuti tiyeni tiyankhule chilungamo. Tiyeni tibwere poyera tiyauze zinthu zimene zikuchitika chifukwa ife ndi amene timanyamula voice. Ndithuti sizikhudza ukutsatira zimenezi. Sizingakhuze chifukwa amene amandipanga follow chimene ndimayankhula ndi chimene chimachitika most of the time. So ena manena tikana kumvera tikana panga chonchi. So ine ndikuwatengera anthu aja ku right direction kunena kuti tikungoyenera tipange izi. Apart from zina zinyimbo za chikondi ndikapita kuma show timayimba zimene zicha. Komano ukuso ndi side ina yakuti tiaonikire anthu kuti dziko lathu likutani chifukwa amene amavutika ndi Amalawi. Mafanzi angawo ndi amene amavutika. Mafanzi angawo ndi amene amazunzika kuti mwina mwake ati school fees yana asijese pakhomo. So mafanzi angawo mwe ndikuwauza nena kuti akuluakulu kuti mchere usoveke. I think titapanga kuchonchi zikhoza kuthandiza. So ine mafanzi anga sakudandaula and there are a lot of them that are following me and they've been loyal and ulendo ndinawo limodzi. Sindiri ndekha kumbuyo kuli chigulu chambiri chimene chikundipanga support pa journey yanga ya music. Chisankho cha 2025 chikuoneka kuti chikhala chosangalatsa chifukwa
taona magulu ambiri akufotokoza kuti achinyamata ndi amene akunena kuti atsogolere pazochitika chipani cha MCP kuliso ndithu achinyamata amene atenga ma position osiyanasiyana. Ukuona kuti zithandiza bwanji pa chisankho chimene cha 2025? Ndipo amwene ine sindimadziwa kuti kumene kuchokola anyamata, ndipo ndimadabwa kuti zinthu zina zizayenda bwanji chonchi, zayenda ndakuluakulu omwe achi, koma kuli achinyamata amwenanso kuposa chipani china chilichonse. Ndikayang'ana kuzipani ukukonde kuli achinyamata, ndipo achinyamata ake ndi acho kuti wabwera khala apa panga chakuti chakuti akumakupatsira zochita. Yes, panga chakuti chakuti apo uthamange apa palibe zichezo kuti kukhala chonchi kuti amene ndi akudzatani kuno, amene ndi akupanga chani. Achinyamata ake ndithuti ndi amphamvu, achinyamata ake ndi amasomphenya, achinyamata ake ndi amene ndithuti akusintha dzikoli. Komanso ndi achinyamata aje kuti asangokhala nazo ndekha, akumagawa ndithuti olo atati apatsidwa chinthucho suli kuchichotsa konsoyi kuti ichi chimene ndapatsidwa ine ndichi. So uchinyamata umene ndo umene kufuna ndi wamasomphenya, chifukwa ukalimbikitsidwa tikakhala pamene popo ndi amene zinthu zambiri zingayende, chifukwa tsogolo la mawa ndi achinyamata. Koma ine ndikunena kuti achinyamata tsogolo athu lili panopa TNT move. So ku MCP kuli achinyamata ambiri and maudindo asira ndithu achinyamata ambiri. Alipo amene utha kuti chilulapo amene akupatsa chilimbikitso kuti kuti tagwira ntchito limodzi dziko la Malawi litha kusintha. Poti nangofika kumene kumano alipo anthu ambiri, we talking of bwana Chimwendo acha, komanso kuli anthu ambiri kumene kucha achinyamata amene ndithu agwira bwino ntchito. Ndikaonetsetsa palibe angamake ndi anyamata amene acha zinthu zikuyenda bwino ndithu. Kuchokera kuzipani zina umafotokoza kuti mwina nchokhachi cha MCP chimene chatsogoza achinyamata kuti atha kutakataka. Wati kwina kuchopuna ncha? Uchinyamata wina ndo pa Facebook. Uchinyamata wina ndongo uzanzako wazitukwana. Uchinyamata wina ndongo sokoneza basi. Koma no uchinyamata umene ndaona ku MCP ndogwira ntchito. Akupatsidwa ntchito anthu kulowera kuwina kugwira. So uchinyamata uli mwinamo sindikupanga support. Uchinyamata ndi umene umafunika kufunira zabwino dziko lako, kuti dziko langa liyenda bwanji. Kumano pali uchinyamata kuti kungopasidwa ndithuti madata titukwane tizingotukwana uyu timutsiki mfundo ili pati, instead of kuti uyu walakutsa chifukwa chakuti muyankhuleni sakumuyankhula. So kwina kwa nyamata aliko yes, komano unyamata wawo sakugwirisa bwino ntchito. Unyamata weniweni ndi umene uli kuchipani cha Malawi Congress Party. Koma kuimba ngati Danilo ndi career. Yes. Ndi career ndithuti. Ine zochita ndinazo zambiri. Mwina anthu ena akhoza kumuona zambiri mbiri kuti kodawa kuthamanga kwa kutani. Ine career yanga ndithuti ndi music. Music ndi imene yandipangitsa kuti ndifike mpaka tsiku la lero. Modi izi sisokoneza kali kuonse career imene? Izi sizingasokoneza. Ine china chilichonse changa chambali ya music chimayenda bwino. Kaya mwina anthu ena amangomva kuti siziyenda bwino. Komano kumashowa ineyo kwina kulikonse umene mapita kumadzaza, pa zinthu zanga zimene machita zinthu zimayenda bwino ndithuti. Ndi muthandizira bwanji zimenezi kuti chifukwa tikuona kuti campaign yandikiranso ngakhale zipani zina zambakale kuthamanga pa ground, mupanga balance bwanji zimenezi? Ine ndimakhala ndi program yopangira zinthu. Tindi nthawi ya family, tindi nthawi ya ma friends, tindi nthawi ya ku church, tindi nthawi ndithuti ya music, komanso tindi nthawi yokuti tithamange pa ground. Palibe china chilichonse chimene chingasinthe azindiona amene ndi makhalira kwina kuli konse kumene ndikufuna ndipezeke, kaya ndikayimba pakuti asaona kuti ndilephera chifukwa chokuti ndikupanga zinthu za ndale. China chilichonse ndimachipanga mu nthawi yake, program yanga yonse ndithuti ndimayika bwinobwino. Kapena ndi macherawa makonzekera nthawi ya campaign kuti muyambe na kuthamanga misonkhano ya ndale? Ayi, chilichonse chimakhala ndi nthawi. Komanso munthu ngati ine zanga zimathera mu mtima. Chinthu ndikachiphulisa ndi pamene anthu amachiona mwina munjira ine munachola kuika, komano ineyo sindikonda kuyankhula. Kozi ndikanati ndiziyankhula bwezi mwina anthu akundiona kuti ndine munthu wovuta. Koma chinthu ndimachikhalira kaye pansi ndikuchiwerenga. Komano nkuzaona kuti nthawi yakwana yakuti chinthucho ndichichitire ndimene ndimachitulutsa. Ngati nyimbo imene ijayo ndinayamba kuifufuza immediately after nditayimba nyimbo zina zicha. Namba kuona kuti
angachite chani chikuchitika ndi chani, ndi pamene naona kuti this is the right time imene ningaimbe nyimbo ichi, this is the right time imene ningapange support chipani chicha, this is the right time imene ningauze anthu choonadi. So ine kuyankha kwanga I think kutakhala koteroko. The family sisafala kunena choncho inetu yakuja namba kuimba 2004 ndikalekale. Munthu usungakale 2004 mpaka kufika tsiku la lero ukungozungulira ntawuni ungodikula ukumapita ukupita uku zimene zinzosateke. Ndi zinthu zanga zambiri zimene sindingathe kuziyankhula. Ndi maoda zimagali moto, ndi manyumba amene mapangisa renti, ndi zinthu zambiri kumudzi kumafamu. So family yanga ili safe. Koma ngoti sinabwera pa media anzathu inde akagula chinthu keche ya jambula, akapanga chonchi keche ya jambula, koma ine family yanga imakhala safe. Izizi zandalezi nimapita yako kuti ndithandize anthu akumudzi kwathu, ndithandize anthu akuMalawi. Ndi kwambiri nimapanga consent chifukwa cha chimene chocho. Koma kunena kuti family yanga ingasafale ayi modi sijera ili ayi sijera ine ndituti ndama za family yanga nzokwana china chichonse cha ine chokwana. Sindikusiya kuti ungopita mwina usanati imbireko mwina kavesi kamodzi ka nyimbo imene wangotulutsa kumene telelestwa ati ochakwera kumenya kugwetsa uko tabwerako malila katuluka sabwerera anzanga boma ndilo mweli ati palibe kusinta sakuchoka chakwera waizi waimeneo wachiawangalusa plaza. Kapene ndithu ndi Dan Lufani, ndithu oyimba odziwika bwino dziko lino amene walengeza kuti walowa mchipani cha Malawi Congress. Tinamuona ku Ikwendeni kumene ndithu ndi ku Mzimba komanso ku Karonga kumene anali pa stage kuimba nyimbo ndithu otamanda mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa program athu imeneyi Zodiac Exclusive tithokoze kuti tinali limodzi program athu lero. Thank you so much my brother. Ine ndi Franklin Mtambalika. Club Junta, building better Africa.